kingochweri nyansio amenyenya isukuru ngamwomera no mugakoli bali metime moyo no gakwa yani komera mukago no musaje ara frere bawata ine bali mastale ta stoke tunonya kerandoche abwate birenge byo kumo oborombu andie tara murali ati ko oborombu andiete ngaigona ebya abwangesa etukie gatere naro ngate ati nte magana mange nko Kenya kwarenga nko Kenya na ngo jako Kenya na ngo monto ne masini njinya kuambige kesi nyero gande tata toli ndagireyo ndagi ne bwate sita ngamate mwana na kikwate ndagi ne bwate sita na ndorende mama kirese na abantu getabangensa kinkire teiga mwana gangirese na ibukiria majo chie babu kwesibinda nganyora abantu akombwata abantu 10 bagonsi bachingoli byoka na kongake mete ngamye kugumanga police abasi bumba bwazi besa sibesa ko nyomo sibwa kera bwaziro akoli sakare nairon osibali noti ama noti nya sibali sakare orusie angenka obeka kurumaya mwancho muligeria ogusi voice nande nitukolinde tukomerana ase okoletera omugano obugimo bwa abantu babwate chisiri chibinte binge baberi bagwetera asa magimabo ebiga maybe birasomye omonto egenteke mogosebere igoro yokomenya okoiga abantu bamete obotaka bwasumbuire abantu abange sana to point akanyaro omonto agosibwa kobera no NSL oika paka prison kwanyaranga magoso taye manene abantu bandi ba give up no nyomo abantu bandi ba give up no bugimo bwabo ense asinge nchibinto gete bikebike bya beta asa magimabo today naonde chinsemo chia kijauri asenge ncho yokora omugano nomongwana yomo gateka kungakire simya gantenga maknight nenje nimbwato mugano nteteko share mugano one nchira nenche nabere kingosubuga waikiranga bwatu ngaramenya prison meeting sita igekobera mukungu na nyomete agaika kambekerera ngana reprio mwana oe nanche na mweto mwana yomo ojo achitakaonia. That is the story yatonyoro mungwano igatutenga kyakuruku elitokoro mugano oe tora igunere version ya story neriri bani yangu yole bia mono ege kondo Daniel kulendi na ndege kondo erio goliera obosabiki esokoline mete igoro. Okay, karibu sana se mugano ito tubwate tukulia aso muligereri ito kuligerete no mategereri kwana na barbucha se screen ali batenga kyokurukwa otuwaligani asa iganga kyakurukwa miyakire ngo biro komenya gwantebi nje nege kondo kuruge chauli amenyire gechauli ga emyaka 21 years namenyire ma ugimo bwangire buya nande nonyenka timbu ati abateithio komenyanga kondo na liri tari agosenga kyukurukulia tari agobro liri tari ane Daniel ngare ngare nkaburonge ngaibo iborwa inka ere bosanse ebyosi yin constituency ki eyere bobas nyacheki ke komo ni sabro kese ngakibono ole kijauria kechauli ga iganda so kuirigeria ase ngenjo nkali bisabu mpire inse kera intuna ba ebichana to kolera inse abangina ba kolera 150 abasacha to kolera 200 yanduki kiba kora bindi kole mamugondo inere merme yao ikagera ngatiga mangananka kira nesiki mwanga chaka mangana yokulikwa karugolikwa ngachaka gochwelia ngochwelinde chibao na kuline metegoro aso kulino motegoro na lirie tari anege kondo moteto yora sinyando sikulina igaso process yo kuline metegoro no abantu bakorukere kondo no bantu kirekere kondo ekwa gacharukire ngolina nde metebaka na robi ngolina nde nkongu naenda boko bukamba boikoyo ngokora nde gasiandons kuline metenki ko chiwa kore metegoro ngoenda igoro na nywarolia nembwate chingoli na nyobeka ngoli nanya na bwate masi nanya tereketia ali sintete nyobeka inse ogubuya egere chibondi cha minto chichweli experience ikigara no kibwate kweli experience inge bwate ono aino yokalenga seina likara toreira na seina se minte ga tu esaba mura bale tu ibwire minto pako muiseke indo yo gatatu minto tora abantu abamura sita umuiseko yomo muiseko manene ro chitagasira ekagera tukatiga mura sita
bamurasita babere bakure twatigira omura bane Girani yango bono bugima bwase no ngaki bwarenge gwikira ugateba nga bono tinde tikomenya ka tigangende kijauri gochikwerigeri inkari ng'ina nase omorari ase obweng'e nka asete iyo ndagotebia omaene mbwate ndabeka enyomba ase anene nonye ndache kobeka efamily oborimo mbwate bore 30 by 30 mbegete enyomba lakini bono esoria baibori bane bachiete bakaenda Tanzania bakamenya Tanzania bagera bairana ngakia 1989 gatukwirana esegia Maasai eri arwanete Maasai nari twachete konyora oborimo oboke bamwete nusu eka tugatana na bamura baminto rende bogatigara gwikira gwo tata agacoke otorecha mama ende nchaguo barwanirira batoretire omotorire mabatwaragera baibori ba omoyo bari bono aya mama tata narwarete oborwaire bwa stroke nachete agatonyora 10 na mama nere narwarete amatuko amange orwarete stroke esaiti okorio okobe miaka 18 na buta borire tokumosibi buna mwana twabwate nyaroka bono mwana bwomwisike nonye intuntu bwati mwana raji kumukonya twakamosibi twamosianga twamosibi no mwana ominto no twamurwaria paka agaikera 214 mweri oyo agatimuka bono igaso obweng'e timbwati mwibori ekero bateba ng'a mobwati mwana oranyare ore konyara komosibia inki ominete bamura bamino mbabwati bana aya tubwati bana omura ominto omonene mokungu abwate atamete akamotigera abana kera motigera abana abo no barenka nanda abamura boka bono baingondo roche bareta amache twamosiberi nintu twaburia ndo twale na inje bonande siki mwana amnyoka nesinge namoitera namosibi namwaka maguta buya namotigaga agwo naye makira na goche sikimu ondebi mwana ne gokwira ne sikimu onkwaneria abachokoro naira nanango ikaga namate naikire mama onde timuka nande ngakiendo rache no ninko ganyete nagosabira amanya sanya kugosese abachokora bayakote yokwana bago bana bago bona abana bwato bumukungu mutangani mbaro bono mukungu ona agitaka ngosera yonkwanyo metu mukungu mutangani tetebya ngo mugano uyu ngayiyale mukungu na munyometa aga ningo kuri net kulendi soba yange manga chachense mweyo na abwata abana babere mumura ne nyaroka nabona agiteka momente nyaroka mwelyo ye 29 kereka gatiga iga 8 mutinyo nane tugachaga gusumbwane kana munyonete no bali no musachu mutangani kia twachunya gusumbwana nganyoro mbwatire ngaja kubwatu December tale saa 11 nde nyomba nganya nyiri nagoreke gento nabeke nyomba nalingo ngobwatu ngaenda manga police ngatiga kiri gento nde tora irangora igonkwanyo metu mukungu mutangani ore nabana oyo mamu minara bote inga gokwanda nkwaneria bache iyo go kuri net mukungu igali net obata bango kamanyara nomo sacho yo mubwate inki ekatoeresa ngumugano uyo ngakikwanyo maderi net ekakwa mazingira kia mumbera net tuomera nete kinde gesima ngokorege undikiro motienyi mochime nere ngokora arenge gasi ya nyomba omo ya school ya like nyomba mwe madam nenje kagera rende ngamwanja nenje kindikire korwali ngo tuomera na moroga kira ngorete cha tundwali nero nkwali kurumumbu na nyira mukwani tukanywa mana iga tukera na chebirate tukana nyansiongo no atokosanirete yani bono ekero muigwana nakweresa nga nimbwata abana babere nanyomira sigete ayo ganchira nanga bono sawa ndigankwire na abana abune bakonyomira sigete nakwerese mbatiganete tande nanyomire abana barabona ndete nabwate babere iyo mumura nero monene bwate miaka 30 umwese kabwate miaka 10 abangera sitego ngamadenjira nje bono so nje ndabwati tinse siko tindasoka nimbwa nintegete ngonyome nando bomunginone nande tuira abana abanka baba abana aganja bwate mete komboli ngayi
bantu bamwete mbarabi sino musacha bamose mbabiri ante ine kegera ringe sukuru ayo nyakora nabamura bande gosori nabo bamwete omwana oyo kabera akaja kanyora no mwalimu omwete kurumanganya bonge sari saya tirende bana ne njira nyo kubwati mangana imono ngadana injina bana ntegete ande kwangoki ayo kamonyo malioka ngamaria talioka anje na tuaja tuamenya twakora imiti nane nganyora bere musigo mwati kigasi small okora twathige tubona ngaira na chebirate gosomba amache ne nyange ukamunganyi kurwali nayo gatige mirimo ngatige mirimo tukanda chebirate tukajaka ubugima gatwaso chebirate gosomba amache na rosia besa nengo ni achinyanya korosia besa nande kwa mwire kende na mwire musigo ono musigo oyo isira kogongia agacha nyansionga agagongerio agandena musiko bono kera gongia na yacho onde musiko minto tanthebeti musiko minto na mete kinenia tia cha ngutu andumie gaiga torige nyomba ngega tunganya kuri chebirate nganganya rende kuri chebirate ngacha ngasari nyansiongo nyansionga aga twacha bono bistina bisoerete ugatiga emirimo kora emirimo na tigete bono yogosomba amache keira na bono che ngabwati omongina bona sarange tiatoberanga nende ugimo kibwabeire kurwa atebi kurwa nabe tira no cheso uri amachara chebirate gasia amache renko ngakikuwe karkwanya umwana go mutangani bono komenta naba igachete na baro na gogeta mono mwana na ingotiga isi ya twengo mwana anytime mulioka lio inga ngo guchweli alinga bwate omorembe gugotiga mwana isi ngakikwa morogete na morogete Naomi kulendi irinde kerubo ya mwisi komi ndosirete abana bali bande babere nkwa bachenja malieta bana bali mnajitenga bachenja malieta yana bachenja malieta no kurwana amangana soerete kwa bachenja malieta ngakibali kurukuka bachenja bichi ayo mange ku Danieli mwebi ngamwirani ngamoroka Danieli kulendi bono eriane nkulendi bono Danieli ngatiga eriane bono ngale muka ku Danieli eriane malisire erinde ribe ridia mwino mwebi irane gocha seriane no yonde nge kuru ku Naomi kulendi ngaruonga moroka era ni kulendi okay bono yani in short bono kwa kaba adopt bakaba bawo bono bakaba bane plus bono kwa mentro yogo kwago kera bono singino yogo amanyinga babiri batatu bono bugima bwachi bwa no mwanchi yogo bono bwachi bwa mente ni bukabo buyapi metinyena boro buyapi aro bono goro metinyena gacha ganyora nguru mugondo na nyora mangana mwana yo monyero kontena mama tata mama talinge bye go nyombo muntu narolenge gaigo kurukugana igana ngo chikobolio nanyora ngo imukeri wo ibirere igoro ekagara ngara sukasi nini ngatia kunya kubolia mangana ya mange na igente kina bokera ndetere ese ginyomba yo kurukurwa emirimo yago ndosete mwana ogotebya mama nalinge na nyarebe igo kuruku bono ndorenge balia mangana mange matenge kendo ikaranse gogo soro nda mangana mwana yo report mwana ki enyaroka ago soro bachitena oyo bachitena ngina bona kweresa bagotokana ngina ningo bona kina jiteko bwati na jiteko nyano mugako yo mweta abana oya kambisire ngwa chiteko nyoranga na bwato mugaka na ringe bwa na jiteko bwati umugano nganya mpwa ya renge iyo mwako ya gabereke birigo agatichira maguru chigare gachi atikire o nyore chance okorosie kulipea kero como bolia nkia respond ankane tipi gente kyo kompoli gente kingyanya konyalikana bugimba bwane nande ekagara nkamonga mademina nje nimbwatu obo tukibwane bwesipi pakali tukugete kwa lenge kana kwa kalite gento gete agankana kamate aisuru tutiga yo lakini kuchibosito irolera ukamwabera ngaiterera matukata takaera
kingochweri nyansio amenyenya isukuru ngamwomera no mugakuri bali metime moyo no gakwa moyo no gakwera gwa karatiga ukagenda menyenya isukuru gasi yao ya kawaida bono ngochweri inde kina akole saa 11 ngabomera singochweri na akole kingweta ngabomera no mugakuri babwataine moyo no kaerera guo yani komera mukago no musaje ara freve babwataine bali mastale ta situgete no nyakera ndoche ala ngikwa korabone kwa bomera live bono itu alinge nero inengo kore gasi nchebira tamenyete uyo twete gasi naria ndete gagitokora gende yonse to woki masini ito monto ngalimie masini ngamathetiri go ito monto serieta ria gieso kwankaniri nanje na igwereire nalindu etonga kesi miguchika kwa bwate biranga byo kumo oborombu andie taro muraria ati go oborombu andiete ngaigona ebia bwangesa etukie gatere naro ngate ati nte magana mange ango Kenya kwa renga ngo Kenya na ngo jako Kenya na ngo monto ne masini njinya kuambige kesi ngaira na maega ibuno ria nkani timi masini mo mulisi olenga ngalimie masini batameti batameti batarete ngora baisigoreti bakwandikira bakomachi buya ngabatiga ngibwa korona after that kurwa bono nalimie masini mulisi agante tusiekere gasiga abutwenga na barabu bagankane twokora kende yonse ngalimie simi nkalinonye simi nabwate ngalimi nkana nyomba nkabatigera agwo ngakanete besa matetu to mambi to gambe ngaline pigi kurwa bakanyansiongo ngaikanyomba ngaisibi kanyona bano bale ngina taracha ngaro nenya mana gore kuruge chauria ngabarose kire gento tokarage nchenga so nkarara pata ya saine na lya gucioka ngujigo moboli takire atangira neti kende yonse iyere tale 30 saa moja marogo na ningumpwatire nkabe kuma karadiga aba just chinsa inye jabudugo nyomba waro sirindagira abana bara sinya matwara gina abana tuigotire turaire agotura nero musacha bono gotura jinkakara ngakora ki ate abana bagambo tata igolero montraro kokonta ngaigol kanyanere kinaso aso nyomba ngatiga aso nje tinji nyakora kende ndebye kene kule ndebye kene ekene kia yesu kwa mirazi gitega no musacha acha saina ature igura asa nyomba na so eta nyomba yani musacha boli agaso nyomba kwa monya kwa ina giresi minka abantu banga bagangani tokoreki nonye konya tata tarakwa konya tata onkani tinkore kesi kende yonse ngarana mangana abo iboli na ntukurunka rwiboro roreri ndwanya kuitera manyinga inse ndabase kuitirio monto manyinga kwa baye muku yo mukongo ngakire ngaiterera gente kingasaba nyasaye ngateba ngatigira nyasaye naki ngiterera manyinga ne gachokora ki kuitirio monto amanyinga ikaera nga soro bwa mangana aya asa abana nkaragera tukaraga na abana bu no magoso kanya maragire bano nkorara mure twara mwakwana nere kairana kwate makumu na ibako bwato boro kwate makumu boli kende na mu dinga yoko chinsechi agande chinse naenda muswati omintonko agande ni muswati mwabakoro kwende nyane manga ngamate sao tichiti go sapolis na so tekero gikora karara mambia yenga njenga soke kasiane kagoita lakini tugeria tete korara na inche korara bolenga mukani anto korara kurumai ga koranga konyoro kunyora manyinga ikonyoro kore bisanga binde tetera nkolera bone rina chako mambia na soka naenda kuira na morogo nane gete nyomba bana mwana wa nyaroke yaye nene bono yande nende bono nende kina munyombiro bana bona bana nyaroke ande tata toli ndagire ne bwate sita ngamate mwana nakikwate ndagire ne bwate sita nando rende mama kirese nana abantu getapangensa kinkire teiga mwana angirese na bukiria majo chie babu kwesibinda
nganyona abantu akombwata abantu 10 bakonsiba chingoli rioka na kong'aka emete ngamya kigumanga polisi kinaikamanga polisi yaringe chuma bono goba saa 2 ngabuta Jumamosi Jumapili Jumatatu ngaikiukeroka koti muswati utasio getikeroka bagwita nki bagwitera bagonde nare biri omwana mwaka kioiga yaringe 209 209 aote kwale pire mwana njenga karaki njenga so nga remera liko na kesi mikuchika ngabankani kira nyarekane aitiga pakole na bategete na njenga karaki ngatiga kanatiga mama ndi bono bwakia saa 2 oyo keroka ngabe ngasomerwa masaka ne saine ngasomerwa piri takero ngakane egwani 8000 maiko soka maiko ambe kesi kurunsiku kesi yake pogo amba kurunsiku orepeti omwana umwaka 13 mwana kibono ibono yole mukane yani maye ntongere osnyukana mukubo yo bona ere bono akoro ngoncho kire okole obekire kesi yake kyabere no mwana bwe skuru ndepeti omwana 13 years oyoro mwana oyo yego oyo bonero kuiroko mwana obwata abana babera iroko mwana akia kuiroko mwana none kina chete koti nguchikobori chachekera Jumapili morago wamboleti akantena kesi kia omukungu yokoro kunyura manyinga bono mwali ngaki asite gatoka koba igo mwali atitaka onchora nga no mwana oyo yakwale ngaki aikera ikerago kerangubwa ende koti keroka mwana uyu ngosomerwa mwana yatene bosi bwane nkobori taretire ninje biekanterenere nabwo riso lyokobe na nkororera lyokorina itetulira lyomorari ndia ingekorora yali yali betepi kera bandu bambwate nyansio ngali bambekire tamase omubiro mugima bantaba 16 mbantemete gontachara omwali na bataka tana omwana waye gwata kore oyo yebono oyo royogo yachitene gwapinga ngaya yatali tokore tikente na kanete lakini wono dinakana echange saa 3 kaira ni gweru manda na kaira ni guchimayaga nga chachioria akabugia kenge aka complain ade omuntu oyo bongo bwa embole buye gotianda akoraki ara enda timokasi nini maikoira ne ria kabere mochi bunantegete nadia chitaga ndena ekesi kiago ayanchirana na chiranete gasbe mediinsta bono ganchirana nkwara no mwana oyo ngarende bone sori gento kiandareire tiangoreki ngororo kara ngaki pono kia nacho nacho bono nasi we mediinsta ninde peti omwana fine ya 180,000 ando ganchirana nkwara ne bono gene ngeru na bongi ngokoro muswati ongenge nande te yoga garenge timpo atibese chitiangende chera mbero kera ngano botaka bwuka boro mashahidi na chete koti ya tajiti ndete yo siogete no nyoyo bona kichaji aro ngati yago sibe medinsi tasinga ndete yo ndo kondwanera tayo no yo kugambinaro yo kungambino alera mukungu yo lekochi musacho ulikuwa uli mutangani akwara sanga kwale vyo mwana we ikaera nganjira na ngati wa mangana yinganda ngasibwe kisi prison ngabere wikia yamo bongo bwane botere no mo burugete ngabere wikia yamo ngakwe transfer uchi mape prison ngaki uyu mubwechera gawa koira ko mubwechera mbwante mete kongira buyake bona ira nali kongo nyundero ngoli amaje chintobe eri mambi teresa ngabona chera gahanga ki uyu mubule kera gwaso chera ima o maite ngoro rasa magoso takoleti ngaki kwanya ro uyu mubwechera ngaki umuntu kwariga ni bwechera echera ritugulitanga ni libepi echera ni so toro ritugulitanga ni chumbuire yere mape prison
nalimboli nakio korogwetharia onka batebi ngaeleza na itu Daniel kulendi ngale china ya makosa yako ni gani? Mimi nilirepu mtoto wa Suhe. Halafu ngasema mimi au ni Wajaruo wananiuliza kuambia usimbe lugha ya kwenu ama ya kwetu mba ya lugha ya ile ya sio ya kwenu. Ngatereke Kalenjini na natera ngakora na kana kora bakamagandana ki salamia wase wa nyumba. Na matera watera. Okotere sani ekwe ende onsi omayete kijate bege gusi. Barabia watera. Abasi baminto. Abono baterenete abali bono bale chiko bono babwate kerogo igoro. Ayo ko bento te. Bono batete konyoro muntu no muyo kale. Watera we Kalenjin. Korogwe watera. Ate cheni cherono. Ngakoro gotero oko ngaikwa rusite ke Kalenjin. Ngotegerera ndi chiruga chionse ncho nande kumurali. Ruga te ndari gotegerera. Kera imbwate chire tisato ngotegera chiruga chionse ekegusi neke Kalenjin neke gere. Okay. Bona kana tera bakamawandana kisa osaramie wase wa nyumba. Na tena apariseni wase wa nyumba, apariseni wase wa gate. Kana ikaranza na ibanga ikaneti agu gochaka wona chagete korugo bukima na gachire tinga tukwewe bituma emetoliro emechibuni na ini toira tuoninye twasi chibuni 6 wana moko ni ani 7 moko ni nabasigari abasigari tokwana barago twaleta chibuni 5 usesta ngoyo kogera mwa ni abasigari bakuonia batugolera batwanda nje abantu atukuru baliko batugwatira bakoro chingeni twalinga abantu batatu batugolera kiro monto lige nalie ya sukali nkuru ngane ya sukali nkuru na tokolia twanya kunyunyunda tukonya guciaria meto ebe chibunire chia rosi kuchibesa batutisaiga arabu ebunia ya moya 90 kilos abaka bekiro mochanga emetolire tatu baburukanime bona kibugo ciegwa na rito gukikoria okuma bori bobwate amagena turikonya gutakuna gutakuna kwigwa amagina ngo gukari ekagera nkasomera obogima bukuru wagu amache twakanyura ari enyanja ari sosera bwate rangi ya green igoro ryoka tari koberigwa abo tokonyuga bunare ore mangi onete korengereria mutu bono omwana one ngoinyora nyarukeria nyaruke na mweta nero ngonya kuinyora kinko nginya kuinyora na maiga basibumba ro bakonga besa ya liko bande ga kina yo ko likalia no yo minto kwaro nge chokoli ko kwa turutirese amo hakima kalina ka kemono njina tebio muskali uri ko bera liese kiranya omo ororolio motesu ko chimaiga karaira na mai twaja kumobekirese aye abona rweto mbwate chirubusato ndabwate besa wachibesa njire prison chibesa nchiro aibaguru abasibumba bwate chibesa aibaguru chibesa ko nyomo sibwa kera bwatiru akoli sakare nairon osibali noti ama noti nya sibali sakare oi orusie angenka obeka kurumaya bona mocheki nuguko yonsi bichanga jito kotigali ga twasomero echigotigara ekoti titugoja gasoka kurumali na lyo chiego ake abantu bameta prison gali abasibona ke banya bameta koigwa abantu bagotwarana mbiro lakini abake mbosongo kiambete kongorekanira ngigiaringi bosongo nagembe tu ngaigwo mo uyolengo muthureti uyure zero room na meta number 6 nero lengo moneno itore ndo tutrenete se woti number 6 ate akangere kirogo eke geta aburangeti no mathures na rara sare ate to ngole gente kira kini kakaranga ki kakana ngiagote ai ngonde turare nere tobe abanjani ngamukana kena mukani ngacha kurara kuchiese bakangira ni kuchiangene se cho isiko asito ko isibeli amaje na to ga isibiri abantu babere ba isibia maja marabu kurubona maja ali itegetense ana to ko isibine kenyori neintu tikoliria abo kero mo gwa maje goro bako ngwe prison
iga bantu bande mbakarari n'abantu magu ngorora gwarenge ngorora narenge ng'akie koba bakorara n'abasacha bande egento giakabeire ntubona twakabwata twatwara ngo twa blanketi tukoibisi bono ogotiga chiumbo chianya kugoita ne chinsuri chiarengo ne chinso ere chikwende negano chiga chinsuri oho na kaji konywa amanyinga nalio gocha kubwata ne chiumbo nalio cha kubwata athabwo ora naki asinde na kongu ngira ne gochiga hali nalio mwaka yo mantete na tokore gente ki umwana oyo ekine kebe abatali wange no rare se asa kendo lakini omenyete obogimo obuya bono sinaje gukora obogimo obwe mitinsta omapei gosoka uchiali abasimbara bantete na nande gugutaka nabo kwirana ogwikali wako musikali gitari na ndokoreki irane gochama ingaika gitari ngaigwa kesa na nengina ne uchimali sina rura saka ngo na roriro mugaso ndare gukorora ngasoka ngaline kana bonegete bosongo kuri bosongo ne ite tokugoro ese bese bangete bosongo ali sina rurete prison mbaita netigocha gocha karoko kacha kurwali ngaikosa kacha kanokugoro ngaikanyanka nyacheki chire saa 10:30 ngate tata na mama na asinkoro na sabe pakaranga rongoli parose tio bituma itari sukali abana anywete ngabaere so mugano gocha bagande mwana ne konyene cherore na kiutanye gochiraga ngabatebie kyabandi geri bagati konyenya ngoko ngabakana amaliga goiteka ngabate ya mama munya goichanda nyasa na rori nje kingoreki tinkweti kinde moyo manyana na inu moyo more asina ruri no akongwetani asikonya more simorengereti na bana rueto radenga tindale tinkaro na bana irane tande skimuga ngana gali kuna ndo mochiumo gisima una kolete metinsta mokungo yongo achikorengererio mwana oliogo bono rine senji bali bande bono tokonyara mwako lio mgwachikorengererio mwana oyogo bono kwa bwate nere bono kerera nesikimwa ningi jitenga gakore kebarua inya gakora ngachanganya kabura boli mumuna na roma yete sobo kandi epibige cholia akandena mwana ogo na oniri eso ulia bwate sita no mukungu no mwaka olio ngamoteba no gagina kiba kwani omwana agante aya ngoja gukoira kwini kwa ya bieka abantu sikuru atokanda tokaini kwa mambie pikipinga beka magoteribu tokagenda mwe amaena arumura na batu igetororo abana nyorete mwana tayo abana nyorete na bali aringa na barabo erie amenyete ikonga bono igo keroba irana no mosacho oliogo mwana oliogo bachite bakamona aboneti pate kinde chebirate yarenge juma ngo nya kolike ngwanda na chito gokora shopping ese na ngo chweli na kolire shopping ira nene ara go chaga iga na bege to motengoli nguira na nde nchego kolike barua sina renge na limu meto kontena to nyago ichando mwana na oneti muomerete jira saga kugora chianga ngomolio kwani mwana one iga umineti aikene giora kore na linga getenge simejika tata kanka ni to kora kende gyonsi mwana one ngatiga igo ngakomoyo igo bakabani go murali ntobwa tibe sa nyomba nda ngaino murali na ndanya kuijana ne mbwate story na egere na mbwati bintu kuchima mono ekagera ngatigera nge mapema ono ngwachitoka nyoma bono nande bono kindwete cherali ninge chitangu nya gukora kibarua ninyomete tuo 9 mutinyu 11 uyu 12 ninyomete mukungu tuchagete kumanyana nere muomerete nyancio ngoga iga ori simosboti mwabo ngwimura mabere sindikire naja nimura mabere maroga na irana agachaganya konyoko kubwato muganone agachaga nganja anje ngamwanja yere tale 1 Januari hakiraja nyumba kande bono asita yengo skugochi pako nyome anje ngamatena nchire ndo ntigango nyome anje na bwato mukungu lakini ngoserete igana era kande anje na bwato musacha na ngoserete igana tetunyomane niko gwanja tolendane nera na bwata bana babiri nande
nera batwamete nera buya kuru Muraboka basa enyaroka no mura muchando lio komerete toche tugotwara ng'ana andi nabo ranyare kandi kwirorera tinje dikobo na tigete Yesu na tigankonya na tukachaka nera buya tutene tunyumanete tuirebenia kanyorero mwana enyaroka ine ndoge tumuswati uminto naane andi bono karoka rieta riri kwaro getoria ng'akina nero kwamorogete no mikurendi aha nere tata narwete nka agachaka morora kera morora agaturumboka nera achite agera arocho mwana otokire kera mama tanyara gutara kera mama narwarete stroke tanyara kuimuka agacha kwania pa ya mama kera achaka roro mwana akairana ngakoje kibere ngairo mwana akai mama akamuyingira ngairana nere agabo Twara kwari kuruka bana bali tali musipati mumino koranga kwa mwanje temono musipati minto na tuanjete taka mwachire gocha kire wiki nka gocha arenge ocho gotorora kutukwani nasogete mange ma gwende ugemba mate bogirango mate akaruro ocho gocho kire mesinas megeto tosi o sikire gento kebono nabwate besa ocho tokonya gotorora nande nakachiro nonyenje ondagiri buya nande nabona ntu twakamwasi okere bona abana bae nabo topatwanchete nentu bona twamwanchete ero ringe buna nero ringe eriso lie family paka limorense no yasogete nkunyura ringe so era ngocha rengenga okay no nana rugeto mwana oibono eriete eri ngacha nganya tukanya gokore gasi gechauria twamenye nere nere yaje gwika 20 nene ana rianja akireta mang'ana bona nere nande nere bona libona aje korore kesi gekongu kasi ni ane ninje kumoro bona kasi ni ane nere ajite gocha ngocha ara bona ngomorai oyo cha kwanza litangani nere ubomerete wo kenye mata roja meteime ona baikana nste baganya kubagande binto keno akarusia ndagero ira nyomba bono nabwate tuka kumbe ganya kurusia ebinto ga bono baumire roche bakare go kore binto byabo binto gie baro bwanje no mwaka naro mulisi oigoma STA roche hone gaba bari nere kabisa bono kengo chikoboria ngabori tukulitangania gangani gente kyokote wate biko nikyo boko ria kabere ngachangatika ria kabere ngamuomera nyombo mwako ichi mamosi saa 10 pale nyombo na bana banya gutira barabo nangina no ale njengata tindete magana mange ibindo mbirera nya kubwatie biranya konga Chelsea gasoka ngaja koru mupiro Chelsea nkaira na marago mwana gantena tata igente kenkeri kalimia mono ino tubwato mwana one nyaroka nende bono kangainire kakore miaka 5 mwana ngainire mwana kongereza tata mundu naro linge make subisitie basi nyomba ngoji gutubora nganyano mwakoyi mulisi kai kamubera nyomba mwawo mulisia mulisia ala bono nimbwata mamura machuma minta stage nyando chebera mukamorosia aya ndomwageti ngabagere simi ngabatena yabeire iga na kitoko bagate to mwaka nikoraki ireke chabito chogocha ikena kora igo ngakera na nka simi abairi bagangani atokora mwana ekikyo onyo mugambia gangani ne ntangane to gwake agante to kora igente ekyo ano mwana one tuitira manyinge gesiomba igente getige gamba n'abantu baranga umukoreki musoro gwa mang'ana ayo mukungu bwo mugako yagacha nabo ninyeroka ya enke abungo molisio tukakwana igente n'abanyumba 10 ngarango iterera bare aba muri abeje bibande batete kumuita ngabakani mokoreki muita inyumba ndago ikyomorali nyumba bono mesumana ruseti na bwate mesumali kilo 50 na gutena ndeji kwa gaje nyumba ina bibuli bakule batara matata ga kule kanje kwa gachite jana nganya na mabati na bwate no bole mombo na gulta mo bone twaitana kumbo chiro rusi ke bande kyane mapema chiro rosi ye kwe nusu ke bande
chibaje baoni boli mubwana keri etali andi alengo ne lyande ndiro kabwate kebando original ne kiane bwana ngo taboka mangana asaliki nabone te boli mobo omorisio omorisio no baga bona igama agota no more kera nungumire tari gotaka andore agotamo getoko mugungu nabo twakorete nabona agitenga matene nje babatindete magana mange aina korora naro iga nagotigirega abona mutigete rutu na miete nyansiongo amenya muina ali school ngeira nabo noga mungwa naro kupita taniel nero ngete nyumba gasaiga iga ka renge puti 10 pa puti 10 square ngamenyororo miaka ebere ngaja konyore nyumba simenyete bona higa kogi mabwana bochenjereti ebintu ebyo kara bikorekana n'abakungu abakonyomire babere for miaka igaiga ekasoro naye kwanya kugitema kurengera ngiye kugera ibintu bikoba similar bikubwikana bikombera ekerango irengereria engo inyo engo nyankorana nababwate mechando nyega nabwati gochime asindu sitie mechie abakungu abensi ngino mukungu mutangani ko asogeteria kabere noyo nyometo yo kabere na ngina asogeteria gatatu muchio yo miaka irengo gwa wona igambwate miaka 49 years wana no gwato mukungu ya tinda rengere yeso yo kabere mwatigante na miaka irenga yali miaka ene guchikoya omwana kwa mutigirete orenge miaka 5 igobona miaka kianda gabwate miaka bona gane yo kianda yo komia bwate komi manya kumomera mwana ngumomera nde masimba so muso bati masimbe mwana etauni gorego mwana ngumomera nde nabongo mugorege ndo kwa ndinde pikipiyara nonya talia ego no tasio kaiga ngwande nale ngo kona plan impro ngokie pikipiki nkabe nkombo pikipiki be kama gota 300 minyoka nkankwani abantu nandengira ndore nyumba yani nakigendete nandengira bono 49 abana baiga moiseka wanirigu yonde wono no ale tota itiko nyoma ngaki bakungu kwa boire tinda baba kungu bona abantu ngo bata no yobwata abana wono ndo cyo umwanko ngi nyoro yo tawati omwana muya nabongo muirankara aligirio nika tinte tobenere ndetara ikalisa buga ni kwaye aburi mugano airana kago ikaransa nimbwate rumia moja na mongo bebekire biashara agendere gukore gasi tiri besero tiri ko linkore ani begetero ebese ane asechire nabongo mogo promote mogo lero nyekero goto kichianga nyoka gutaka kara tewe na ingento gete nabongo mokolera kono sebet ni sebet ebese ane okay bono yanga sikio korama nchine bundi nchingo chuelinde gasi ndri gukora ngo chuelinde ngore mande chicho ngore mande bisima kuruborande chicho chia ichoire no nyega si ndio si amuchengo kwandande chitimbwazi gasi nko nyinya ukombe kwandande mugondo nalema eriyo singo ikera ene ngo swagande gasi amataboli kwakande ngego gwata kiteko gotebe mugano ngego kwandiketi wandenga magnet gan share my story mugano yo ondo mete kera emigano korete studio yoka eko nginyo nenje ebinto neeteire nenje nkara nanje kuika nkwere so mugano nenje tweterete chingiti chiro sana tukaje gwita paka tomenyete bone twabera abantu igente kinanje gekongana nanje tindoro mwana omubwo muntu gochandeka ngenje bune nje nachandegete obotaka nkibora akorera omonto gwasomire lesson wetero botaka yote yanga wiko kole mirimo zaidi oru asa situation yobotaka ona nje oso botaka bwansumbuire bo paka bana ikeiga botaka timbotageti tindegeti monto goiro kana motaka bona igande goje no yoraire gasera igoro lakini omonto bwateri amaisa abere na magokare vuya na magoro buya magina izi tieto so mogondo toleme okonyora singi 250 kaliye mina 50 echinde ruta akaganja kago mambiendo mwana kara kobwate gose koranyora kalemo abokogora kiora te abantu bagotegerete bona iga kulingana na twakaro mugano gocha nkiora ereso monto koligereti eso gotegerete to chibukora kurwaye
njo mutegerio mindo ndaerese kurubo egento bune bitwarorire biakorekanire tobirorero tororo oyo mino ogure ngorime omosekerere motema mogorora asinini buna bona inje nimete se taoni ene empero kagwanje no eichire murari omachoni oita aseketare maegorora abantu buna baraire kuro mambi abakungo basacha tingwanja nakingwatana kina nyore pesa sinini tikangende ndare ndugo bukima ndagire titore nso nyomba ndare mwe kire igondare Jauri nenko. gechauri nenko abakungo bange bakuyoni nabasaja bakuyoni okonyora omusaja orure rumu ngotari maigorigeri chinyo chirumu orarara mang'ana makongo omosobati akorwa nando omusaja ondo omogani bikegi magwa Marua rongonyora. natigete esa unaroja na nkonyi narenge nanchaba ibuli bane kuyeka barenge na korosie buso lakini natigete tima tata toregete na inje na toregete ngatigania maru Esigara len. nje tirikonyo ugima bwana nje binde bitirikonyo Opiro kokora ne shabigira Chelsea. ewa jomo Chelsea omokongo tuko yade timu yane gwa karioka muna bona to abanamba 10 na bontigete namba 10 eito ne eito tukire igo Simukia ile Premier League. Arsenal Arsenal yaro number 1. ne are ire kombe lakini Champions League twarenga agene City PSG iteka ire kombe kwani hapa lende tororo bosoku mate timu yemo eje Man U Man City na Chelsea na Liverpool abanda una utoja korobo soko egera Arsenal eke kubulia kombe eki Gobone kina kigen to okoba business karo kia karo lewe free. Kerande fully toko dande video no konyora nde mono Okay. Asomosa gosomosa cha otari gukora emirimo oko tegerete kuligereti bago ituma senchire ya mose ende ingana ko bari mo to gukora kurwa sai. Njengo batebate meko ituma se gasi ende onsi to rawe gasi ende onsi tema go ituma na ekenyoro tema go ikange kera matanga tokeire ikabante kenyorange mambiena ego konyore sita na bago konyore bago konya woni gol 4950 ochigo so nota konyoro mwana nyoro mukungu muya bongo nyoro mwana yomo ntunde onye kabwa aise ko twaro mwana twaro yomo nanda na inje momento amochani nanda ndide mugusi onya nguto komogere osomo sigisio mo ikoyo nini mugusi bambere kabire mpepi biamono mwancho muligererio Gusii Voice. Thank you so much ase kwa bwatiri megano bano mai na berega ndete bantu morole society abantu bamenyete bunere. This is the kind of the society abantu bamenyete nabakonyora abantu ebintu bune biganko bera bira abantu abange to a point kero mondo wetere frustrations chinyinga sobo mubwago okonyora ebintu mbiro big weapon go just solve ko kwasi you understand the story ya mongwana wekuna ya beire. That is the story abantu bamenyete na barabugo gaiga ayo risko galia ekaragote makuligere ibintu yakabiko base community learn one or two na lio turanyale go chenchige saku asenchira ya moseyende. I'll be bringing you this kind of stories kirengaki kuligere lenchira abantu baito bamenyete na obugima abantu bagito bagende to kunyogwetera kurichise macha kijauri tumerana se omugano ogocha.